Objetos de cocina. Ápe oĩ pe kypa. Aquí está ese tenedor. Eraha pe kypa jare. Lleva ese tenedor sucio. Pe kuimbe iporã. Esa cuchara es lindo o linda. Embyaku pe y. Calentá esa agua. Ejohéi umi ña'ẽmbe. Lava esos platos. Ápe oĩ pe kypa. Eraha pe kypa jare. Pe kuimbe iporã. Embyaku pe y. Ejohéi umi ña'ẽmbe. Mucha suerte con la pronunciación. Aguyje.